Jo Freunde, wie geht's euch? Hallo und herzlich willkommen beim härtesten Sixpack Workout auf YouTube. Ja Freunde, das Wetter ist richtig richtig scheiße. Da oben schneidet es und da unten regnet es. Aber warum habe ich trotzdem diese Location ausgewählt? Um euch zu zeigen, dass es scheißegal ist, wie das Wetter ist, wo ihr seid. Ihr könnt dieses Training, dieses Workout immer und überall ausführen. Es gibt no excuses, keine Entschuldigungsgründe. Es ist an der Zeit, dieses Training durchzuführen und das Sixpack richtig hart zu trainieren. Bevor wir losstarten, Freunde, habe ich eine Bitte an euch. Und zwar ihr müsst unbedingt, damit das Training was bringt, damit es richtig was bringt, bei der Anspannung, also zum Beispiel beim Sit-Up, beim Hochgehen, ausatmen und aus dem Bauchmuskel hochgehen. Also wirklich die Bauchmuskulatur anspannen und gleichzeitig bei der Anspannung ausatmen. Denn so haben wir die bestmögliche Contraction und bauen den Bauchmuskel am schnellsten auf. Also zusammengefasst, nur den Bauchmuskel anspannen, also nur mit dem Bauchmuskel arbeiten und zweitens beim Hochgehen immer ausatmen. Wenn ihr diese zwei Grundregeln befolgt und mit mir dieses Workout jeden zweiten Tag durchführt, dann steht eurem Sixpack nichts mehr im Weg. Ich würde sagen, wir starten direkt los. Viel Spaß, Freunde, und vor allem viel Motivation. Los geht's. Los geht's. I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy so I got this I'm winning I'm not a quitter so I'm not fucking quitting Just try to stop me and you'll drop dead missing I'm on my way to the top now listen I ain't never gonna stop too driven I ain't never getting lost got vision I'ma make this shit hot ignition Yeah, y'all give me facts not fiction Then you know I fucking listen Cause I'm on a fucking mission Man you got to be driven Cause as well as I'm forgiven You're the only one that's winning Or the only one that's quitting So get up and stay committed Don't be asking for permission Hit the gas after ignition And start acting like you're winning Make your wrong damn decisions Don't let others make you victims Have a thought and have a vision Don't get caught up in the millions Yeah, I'ma make this shit hot Oh, I'ma light the shitter Yeah, I'ma make this shit hot Oh, I'ma light the shitter Let's go I said I got this, I want it Give me five years and I got what I wanted I'ma go ahead and finish all that I started I'ma go ahead and get it all uncharted I can make this place go off like a rocket I can give a fuck if you hate it or you run it I don't do this shit cause I think that you're running I just do this shit cause I know that I'm running I can give a fuck if I die today If I'ma go out it's my fucking way At least I'll go out with some pride to my name With the fight that I play, that's my fucking way Y'all can sit back and think you earned the best of me I can guarantee that you haven't seen no rest of me I can guarantee that this shit's gon' be my destiny And I will never sleep till I make it and I'll rest indeed Yeah, I'ma make this shit hot I wanna light this shit up Yeah, I'ma make this shit hot I wanna light this shit up I'll be my destiny I wanna lift this shit up I'ma take this shit hot I'ma make this shit hot Put this shit hot You're fucking with the best I'ma make this shit hot I'ma make this shit happy You're fucking with the facts I don't even know what else to say I don't know what that ain't a weight right out though I don't even know what else to say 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 Listen I don't know what else to say I don't know what else to say I don't know what else to say I don't know what else to say